Nunatta timanikkussuup sinaani misigivunga kisimiinnaanga. Pinngortitaammat eqqisseqaanga kusanartumik tunimmaanga. Nunatsinni pisuussutitta annersarisaraat inuit. Meeqqallu alligaangata inuusuttunngorlutik siunissartik pillugu takorluugaqalertarput. Takorluukkallu taakkua atukkatigut inuiaqatigiinnilu aaqqissugaanikkut ilaatigut killilersuisinnaasarput. Aporfillu taanna piiarniarlugu nunatsinni inersimasut ikittunnguusut tunniussimallutillu inuusuttunut sullissisut uani aallakaatitassiani malinnaavigisassavagut. Maniitsumi inuusuttunut sulisinnaanngorsarfittut pilersinneqarsimasoq ateqarpoq Pilersitsivik. Pilersitsivik ukiut qulit matuma siorna 2012-imi aallartinneqarpoq. Tassa 12-iminngaanniit 163 Sandemmiinnikuupput. Taava immikkut ingerlattaarput asimi, Pilersitsivik asimi 71 aamma peqataaffiginikuuaat. Taakku asimiittartut sapaatip akunnera pingasukkaarlugit ukioq ataaseq allortarlugu. Tassa Pilersitsiviup tunngaviusumi isumagivaa suliaqarluni ineriartortitsineq. Taava taanna atorniartarparput illoqarfimmi ineriartortitsiniarsaraluta arlaannik, illoqarfimmiut kikkulluunniit siunnersuuteqarsinnaallutik sunik sutaarusunnerlutik. Taava aningaasarsiuunneqareerlutik taakku suliariujuttarpagut. Januaarip naalluinnalernerani Maniitsumi Pilersitsivimmi alutorineqarluartumik pisoqarfiuvoq. Narsami inuusuttut sullivianni Inuk Sullivimmi sulisut marluk tikeraarput. Maniitsumilu Pilersitsiviup sannaviani iggavianili sulisut peqatigalugit suliffitsik pillugu isumasioqatigiillutik. Tassani ineriartorfigisinnaasimavakka inuusuttut taamatut oqarnittut, Kaarlap oqarnera inuusuttunut soqutigisaqartigisimavunga aammalu inuusuttut ingerlariaqqinnissaannut. Taanna suleqatigalugu Juusikkullu ingerlanitsinni takilernikuusimavarput qanoq pisariaqartigisoq inuusuttut alloriarnissaat. Taamaalillunga tassunga appakaakiartulersimavunga pikkorissartarlunga assigiinngitsualunnik, kisianni ima annertugisamiinngitsoq. Kisianni tassa inuusuttut taakku ineriartorneri pingaartissimavarput alloriartornissaat. Imatut takusinnaanikuusimavarput inuusuttut tamakkua ingerlavimmikkut pisariaqartitsisut allatut. Tassa taakkua iluatigalugit atorluarlugit taamatut ingerlavugut. Una sannavimmi sammisaqarnitsisarninni pingaartinneranikuusimavara aallaqqaataani inuusuttut piginnaanngorsarlugit sakkinik maskiinannik arlaannik atuisinnaanngortikkiartuaartillugit. Peqqutigalugu takusinnaasimavarput taamani alloriarnermikkut amigaatigersuaraa immineq qanoq sulisinnaanngorsinnaaneq, suliarteraluaraangamik suliffimmi aniginartarneq sunaana peqqutaava. Ilisaritissinnaaneq aamma tassani takilersimavarput qanoq pisariaqartigisoq. Tassa sinaatigut takusalernertigut tassa inuusuttut 15-iniit qummut 18 tungaanut ukiullit siullermik sammigatsigit. Taassuma iluani aamma takusinnaasimavarput qanoq pisariaqartitsigisut angerlarsimaffimminngaanniit taava inuttut ineriartornermi. Taamaalilluta tassa massakkut ingerlavugut taanna tikikkallarlugu taamatut aamma pilerisimavarput takusarusullugu manna suliffeqarfik ingerlatitsivik tusaamaannaratsigit assut takorusuttuaannaratsigit taanna. Taamaakkami qujassutsissaqarfigikulooqaaq akuersaarsinnaasimagatsigit taamatut tikeqqusaanerput. Nuanneqaaq taanna. Taamatut ilisaritilaavinnarpugut. Ja, tassa qujanarsuaq. 2003 piareersarfimmi iserpunga. Taava piareersarfiit taamani 2003-minngaanniit ingerlaavia ilisimaarilluarpara qanoq iluseqarnersoq. Taava ottemi centerlederitut piareersarfimmi pisortatut atorfinippunga. Tassanngaanniit ukiut arlaqanngitsut qaangiupput Majoriaq pilersinneriarneqalermat, taava tassani aaqqissuussinermi uumateqarfigisakka inissiffigivakka tassa inuusuttut atuagarsornerlu sannavillu ataatsimut taakku aqutsisuuffigilerlugit. Tassani taanna pilersinnikuuarput tassa inuusullivimmi atsernikuullutigu 2012-imi. Kisianni isumassarsiaq 9-10-kinnilu aallartippoq isumassarsiaralugu. Taava pilersikkiartuaarnera takusimavoq ilaatigut aamma ima aningaasaliisartunik tassa qinikkaninngaanniit aningaasaliisoqartannginnera pillugu. Taamaattumik tulluusimaarutigisarparput immikkut aningaasalerneqaavinnata taanna pilersipparput pusiatsitta iluani. Kissaatigisarsimavarput atuagarsorniinngitsumik inuusutut aamma periarfissinnissaat. Tassinnaaqqullugu ilinniagaqarnermut ikaarsaarsinnaasut aqqutissiuutissallugit, taava kisianni atuagarsorsinnaavinngitsut aqqutissiuukkusullugu aamma sulinermut. Sulisinnaanermut, suliffeqarfinni appakaasinnaanissaanut periarfissikkusullugit. Taava maanna trommenikoq. Trommenikoq. Sioralissuariarlugu lakkerlugu aamma makku. Atuartut soqutiginnittut ataaseq titartaanermut titartavai. Krydsfinerini. Aamma aqakku. Nerriviliaq sutortarfinngortinniarlugu. Taava uuma nipaa akisuavallaaqimmat nipaallisaalutilersornikuugamikku aamma. Titartaallutik krydsfinerini nipaa aamma iluallassuarnikuuvoq. Atuagarsornertaqanngilaq maani. Atuagarsornertaqanngivippoq. Kisianni soorunami immersugassanik allanillu tunisisaqattaartarpugut. Imminut immersikkusulluta aamma atuartuninngaanniit soorlu tunniussisarpugut qanoq listeq, qanoq misigisimavit ilinniartitsisunut, qanoq allannguuteqartitsisinnaavisi, rusuppisi, taava taakku namminneq immersortarpaat. Aamma pissarsiffigisarpugut taakku allannguinissamut. 12-imili aallartikkatta maannamut Sandavimmi 161 atuartorinikuuagut ukioq manna ilanngullugit. Taanna igaffimmiut namminneq immikkut nalunngilaat qassiuteqarnikuunerlutik. Taava immikkut ingerlattarparput pilersitsivik asimi 13-imi, 15-imi, 17-imi, 19-imi, 21-milu. Taakkulalu peqataanikuupput 71 atuartut. Pilersitsivik asimi, pilersitsivik Sandavimmut igaffimmulluunniit attuumassuteqanngilaq. Kisianni una maani sulisut ukioq allortarlugu atuartussarsiutigalutik taanna aaqqissuuttagaat. Illoqarfimmiut tamanut saqqummiisarpugut kikkut 15-ini 29 tungaanut ukiullit asimeeqataarusunnersut. Tassani allattortarpagut nalunaaroriartuinnartarput kikkut asimeeqataarusunnerlutik. Aamma taanna iluaqutigisarpaa asimiinnermi ilinniarnermusiaqartinneqartarami asimeeqataasussat. Nalinginnaasumik taakku 18-iinnarlugit ukiullit affarmik, taava ilivitsumik 18-it sinnerlugit ukiullit. Asimiitsinissamut pilerinarsaataangaatsiartarpoq. Nuannaarsuarpara inuusuttulerillunga. Aamma ikinnguterparparpassuaninnikuugatta inuusuttulernermut. Aamma nalunngilara allat taamatut suliaqarnikut aamma suleqataanikut maani aamma taannartaa nuannaarsuartaraat. Ingammik naliginiarsaralugit tamaviisa atuartorisimasat taavalu ullut 12-imili atuartorisaagaluagut malinnaavigivagut manna tikillugu. Naapinnerit tamaasa aperisarpagut sumut killinnersut. Aamma taanna nuannequtaarsuartarpoq. Makku aamma naammassinikut ingammik kilisaatineerrattortai tassa tikikkaangamik karsimik ilaanni pajuttarput. Suut tamaani karsi. Immaqa aamma sussaaleqisarnertik taamanikkut eqqaasarsimavoq naamik. Inuusuttunut pajuttoq. Suu. Taamaammat uanga nuannaarsuarpara suliffigalugu. Juullimut tunissutissat. Suu. Maa oqarnianngikkaluartutit. Suu. Kia pissaa? Taanna qangali sulialerpiuk Ulu? Piaripajaareersoq. Qanittumi aallartippara. Ulu tassissoq. Aa, immaqaluunniit ujameq assigiinnarpaa. Taamanna oqaat. Kimut tunniuttussaaviuk una? Nalornigallarpunga kimut tunniussanerlugu. Aa. Immaqa ilimanarpoq aanannut. Ukiup affaa siulleq ingerlanitsinni atuagarsunngijuttarput kisianni atuagarsulaalertarput. Aamma kissaatigisorujussuuaa inuusuttuatta atuagarsulaartarnissartik. Taamaalillutik uunga atuagarsornermut appakaanissaminnut piareersimanerillutik piniassagamik. Taanna malunnartarpoq. Aallaqqaammut imaattarpoq naamik uangaanngitsoq, uanga atuagarsussanngilanga. Kisianni atuagarsulaarlutik immaqa nalitit peqatigileraanganikkit taava nuannarilertarpaat imaattoq oqarlutillu. Nå, taannaar tullia. Sapaatip akunnerani aallaqqaammut en timinnguaq. Taava ilaanni to timinnik sapaatip akunnera atuagarsortinneq annertusiartulaartittarparput. Inuminut tunissuttaa kunnguit kuppalaat nukissanillusoq tunissisut upernalermat nunatta inuminut tunissuttaa kunnguit kuppalaat nukissanillusoq tunissisut. Inuusuttunut pulalluni nuanneqaaq. Pissanganartorpassuit, ikiuerusussuseq, killiffiat, assigiinngitsut aqqusaartukkat aqqutissaqataarusunneq nuannersorujussuuvoq. Aammalu pissanganarluni. Ilissitulli aamma atuagarsorfiunngitsoq ingerlapparput nerisassiornermut tunngasuni ilinniarneq. Atuartut taava paaserusutaanni misilikkusutaanni tuniorartarpagut. Taavalu oqarnittut qallunaatut pikkorippallaanngikkaluarlutik kisianni unneqqarittarnerat assorsuaq nuannerpoq, soorlu opskrifti paaserusukkunikku apersortarpoq qanoruna paasisarigalutit. Tassa nuannequtai tamakkua namminneq kajumissusertik aallaavigalugu saaffiginnittarnerat. Nuannersorujorujussuuvoq. Inuttullu killiffigisatik aallaavigalugit aamma tatiginnillutik saqqummertarnerat aamma taanna nuannequtaarsuataartarpoq, aqqutissiueqataasinnaaneq, sumut ingerlariaqqissinnaaneq. Eqqartueqatigiinnitsinni ilaanni ulloqartarpugut. Nå, ullumikkut misigissusilerisariaqarpugut. Taannalu aallaavigalugu tassa ilaatigut nerisassiorneq unitsikkallarlugu oqaloqatigiinneq ingerlattarparput. Tunniussisinnaalluni sakkussamininnguamilluunniit qaamanermik imaqartuaannarnera taanna nuannertaqaaq. Taavalu sannavikkunnut aamma ingerlaqatigisarneri immersoqatigiittarnerput assorujorujorujussuaq nuannerpoq taanna pissarsiffiulluartaqigami ingammik nutaatut sulilerluni taamatut. Immersueqataanikooqaat uannut ulloq manna tikillugu. Taavalu Nivilu marluulluarnerput aamma taanna iluaqutaalluarami avitseqatigiissinnaanerput sanngiiffigut sapinngiffigullu aveqatigiittutullu ililluta suleqatigiittarnerput taanna nuannersorujussuuvoq. Ikioqatigiissutigersuataartarparput taanna. Taamaammat qilanaarnartuaannarpoq suliartornissaq. Ja. Suliorpisi? Million Buffet. Million Buffet. Qivioq, qinersitsiviit miileraangat aallartippa? Augustip 30-niugunarpoq, 29-niugunarpoq, eqqaamanga. Aa. Qanoq ilillutit eqqarsaatigilersimagit aallartinnissaq, sooruna misilikkusulersimagit? Allanut qinnuteqanngitsoornikuugama ilinniarfissanut. Taava manna tusarakku pilersitsiveqartoq qinnuteqarama misilinniarlugu. Qanormi ippa maannamut pilersitsivimmi, suut, tassa qaammatit tallimat missaanni maani issimagutit assigiinngitsulippassuarnik suliartarsimassaasi? Illoqarfimmiittussani issiaviliortarpugut. Aamma soorlu aserorsimasut maani Siffimmi iluarsaattarpagut. Aamma illoqarfiup eqqaaniittoq sanavugut, Nisiffimmiittutut ittoq issiarfissaasimassaaq. Ui. Maniitsumi iliveqarfitoqqap iluarsartuunera sanningasuisalu taarsersornerat inuusuttunit aamma suliarineqartut ilagaat. Upernaaq aana iliveqarfitoqqap isaavia, asseramikku ungalullaarlugu mappertartuliaralugu. Taava aajuna puertuleraq katersugaasiviup pisussanngoriarmagu iluarsaatakuat. Sliversuariarlugu qalipallugu ukiut arlalissuanngorpaat. Ungalu aamma ikaniippoq tunuata tungaanut 80 meter upernaaq aamma ungaluliornikuugamikku. Allatsittut iseraangamik, iseraangata apersorlugit qaa kikkut kammalaatigaasigut, taakku qaaqqusigit, allatsillit sinneqaraangata taava nalilersuisarpugut, kikkut maanga isissanersut. Aamma soorunami artugaqaavittarpugut, qujanartumik noqqaassutigersuarnikuuarput artukkagut sumunukua adressilerlugit ingerlatissagigut anisiinnarnagit. Taava noqqaassuteqarnitsinni sameerpaas organimi taallugu immikkoortortat kommuniminngaanneersut ataatsimiititaliornikuupput, taava tassunga uagut allaqqaateqartarluta asoortitattarput qanoq sooq asoortinnerlutigu. Sunalu taassuma ajornartorsiutiginera. Taanna iluaqutaarsuarput uagutsinnut adressililluta anisitsisalernerput. Aamma eqqorneqaatigisaratsigu tarnikkut anisiinnavillugu anisitsineq fabrikki aallarteqqittutut isikkoqartarami taamatut. Tassami perorsaqatigiinni allatut ingerlaleqqittoortarnera taanna. Iluaqutaarujussuarput taanna adressiliisitsisalernerput kimut. ingerlatissanerlugu. Qanoq oqassuunga. Meeqqat Atuarfianinngaanniit amerlasuut S-klassini inissisimasarput. Soraarummeernatik naammassinikuusarsimavaat soraarummeernertaqanngitsumik. Meeqqat Atuarfianinngaanniit anisarput. Kisianni soorunami aamma ilaqartarput soraarummeernikut kisianni karakteritigut naammatsimik inissinngitsut. Taakku ingerlaannaq atuagarsornermi FA-mi pullakkusunnagit inuttut nukittorsaqqaarnissaat, imminut tatiginera, naleqartinnera, qaffassaqqaarnissaa siunertaralugu inuusullugit tigerusoqqaartarpagut. Taamaalilluta upperigatsigit imminut uanga oqartarama, atuagarsornermi imminut tatiginerinnakkut, imminut naleqartinnerinnakkut angisutinni tikinneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu soorlu suliaqartikkaangatsigit atuagarsornermi allassimasarpaat, taava takusinnaasarparput piiarsimagaat. Piiarneranilu tassuli takusinnaasarpagut ajunngitsumik suliarisimagaluaraa. Tassa imminut tatigineq appasittarmat kukkorusunnatsinni kukkunertut takutikkusunnagu peertarpaa. Taakkua aallaavigalugit tassa tigerusuttarpagut imaaterlugit. Aamma ilaqartarami takusinnaasagut misilitsikkiartunngitsoortarsimasut atuagarsoraluarlutik meeqqat atuarfianni. Taava oqaloqatiginerani paasiniaraangatsigit oqaatigisaramik, aperisaratsigu sooruna misilitsikkiartunngilit toqqarlugit. Angajoqqaavit peqatigalugit oqaloqatiginerani. Taava oqaatigisaramik annilaangagigamikkit misilitsikkiartornissartik angusaqanngitsoornialeqigamik taava takkutinngitsoornarlugu. Tassaniinnaq ersarereerami imminut tatiginera naleqartinnera atuagarsornerup tungaatigut appasippat taava nukittorsaqqaartariaqarigut. Maniitsumi Narsamilu inuusuttunik sullissisut isumasioqatigiinnerannit tigulaarinerup immikkoortua siulleq naalerpoq. Immikkoortup aappaani isumasioqatigiinneq nangissaaq, tassanilu atukkat siunissarlu sammineqartassapput. Soorunami aamma inuusuttut inuiaqatigiinnut tunniussaqarluartartut aamma takutittarumaarpagut. Qasuerfigaara, nukittorfigaara, nunarsuaq kusanaqissoq. Pilluarfigaara, sannilerfigaara, misigigama kisimiinnaq.